Guarda, Dino, il mio nuovo navigatore. Sa elo? Un bocal? È il mio navigatore satellitare. Mi permette di non perdere mai la strada. El me servaria anca a mi per el trator. Me el presteto che vedo come el funsiona? Fa in version a U apena te pol, se no te ve a finir a Sanguinetto. Po, a la fine de la strada, gira a destra, mona. Ostinata! La ghe someja la me voce! Tra 100 metri, cando l'Ua te dà fastidi, spostarte su la destra. Tra 100 metri, sempre drito come na s-ciopetà. Po, volta a sinistra, per carità, sempre drito come na s-ciopetà. Tra 100 metri, volta a sinistra, per carità. Po, pi innansi, volta a sinistra che gh'è un bar su la strada. Volta a sinistra, per carità. Tra 300 metri, volta a sinistra, per carità. Po, tol la seconda a destra, rincojonìo. Volta a sinistra, per carità. Tra 200 metri, gira a destra, mona. A la fine de la strada, gira a destra, mona. Po, tegni la destra, ma sta atento al marciapiè. Gira a destra, mona. Tra 100 metri, tegni la destra, ma sta atento al marciapiè. Po, canaiasa, tegni la sinistra. Tegni la destra, ma sta atento al marciapiè. Canaiasa, tegni la sinistra. A la fine de la strada. Butei, ve presento el Tom Dino, l'unico navigatore che, oltre a no lasarve mai a piè, el ve dà anca lesioni de guida, de creansa, e in più el ve indica la strada più veloce verso la prima ostaria. El Tom Dino! Scarichetelo subi sul sito www.dinodasandra.com. E l'è gratis, parché el Dino l'è generoso. E me racomando, col Tom Dino, fermeve a tuti i bar e laseme na bira pagà. Par ringrasiarme.